minye hijriya sankalo wolon fulanna bismiyo mugani wolon fulanna miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani saba sankalo fulanna bismiyo utani shebinai ambe bako jikoroni goro fula masjidi salamu kono tafsir surati jumar wa hiya makkiyatun minye suratu jumar o tafsiri de ninye sora injigina kachide to makka sigide la ya sura ma hijra ke kata madina. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sura amba kalanda mina kabarika nyini ni ala to nyumam beye nemalla bolen cigide alaye nemalla se bagade alaya ka jonyumawna yawmal qiyamah. Tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Yukhbiru ta'ala anna tanzila hadha kitab wa huwa al-Qur'anul azim. Ala banki bariya konnin kitabu injigini minye nin Qur'ana bayne anko ala bafo Qur'ana ma kitabu munna yani al-maktub fi sebele Qur'ana sebele be lahful mahfuzula gafe min be malikiyaw bolo Qur'ana sebele mbala gafe min be hadama don bolo Qur'ana sebele mbala min indihi tabaraka wa ta'ala nin Qur'ana bay ala ko jigina kabo ala defe masami hera kacha korota lendo fa huwa li haqqi alladhi la miryata fihi wala sakka. Qur'ana etinyade nyami shikatala takana sagini korona filitala nin aya una nyogona ube Qur'ana kono wa innahu latanzilu rabbil alamin ala kunnin Qur'ana masade ka jigi fendo masaminye dan fembe dan baga ni dan fembe marabaga nazala bihi uruhul amin jibrilu min yadana yamay ode jignani Qur'ana ala qalbika iddu sukunka muhammadun litakuna minal munzarina purika ke bagbal kalay bil lisan arabiy mubin. Qur'ana jigina arabu kanjele ndefana arabu kambangale. Qala tabaraka wa ta'ala wa innahu lakitabu aziz ayawre kono ala ko ninya kitabu baye la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Ala ko galonte se kana Qur'ana nye galonte se kana kofe ajigina kabo masade fe masamin ye kodo ni kiri masay masamin tanunendo manam do mo tese ka fem fara Qur'ana kay tese ka fem wala atangalendo wori ato ya ala ko tanzilul kitabi min Allah Qur'ana jigina kabo masade fe kabo ala fe al aziz ala minyeshe masay ijjatul qadari wa ijjatul qahri wa ijjatul imtinai ala ka wa sheba ya la ka she kabo ala ka karabali la ka karabali kabo ala yem masammin na ko be min ke bali bagatala al hakim masammin tiri masay kodo masare na ye fengo fen fo chogo mi akanka fo chogo de la na ye kiri tige ka ke chogo mi anu chogo de kaka no baga bagate no bo bagatala ka kirula al hakim. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. تمام الله يا كشيفو كاكيريفو في أقواله وأفواله وشرعه وقدره ala de ye kodon masani kiri masaka kuma kauna akake walawla akasariyala akalla tigela mami ala yin nimbanganye ala ko inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq akonne ala ye Qur'ana nya jigi kani cinya de
فاعبد الله مخلصا له الدين أويك الله بطو كيك بطو بقلش علي أي فاعبد الله وحده لا شريك له على كلمة بود بطو مسمى جنيون تعالى وأدعو القلق إلى ذلك أويك مغو ولا دانف ولا كتو دي ما فنده بل مو دانف بي ولا لكلا بي ambo foko takana sagi iyere ka tawhidi nyanyine foloy ka do ni yere tawhidi do barakena ni yere barakene tawhidi de welele ke katama ciden be ka bara ninde bara wore sima ya cide unna kamo wele kata tawhidi ma wodi ato ya ala ko fa abudillah wahdahu la sharika lahu igere ka ala kelimpe bato kana foyi fara alaka wa ad'ul qalqa ila zalika e way ka damfum fana wole katode ma ala kelimpe bato wa alimuhum annahu la tasluhu li ibadatu illa lahu wahdahu ikadam fi dalla dunya ko bato tenya foyi ni ala kelimpe ute bato tenya foyi ni ala kelimpe ute wa annahu laysa lahu sharikun ika yira danfe una kula dunya ko je nyogonte alala wala adilu foite ni min ni ala ka min ala yekelenye wala nadidu bato fe ngure site min farlembe alaka wali haja qala taala wodi koso aya min bena ala yofo ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار ألا لله الدين الخالص ألا قد دين قلسلني على دتاي أي لا يقبل من العمل إلا ما أقلس فيه العامل لله ala te bara shimina fo bara mini bara kala nyo bara qalashi alay bara maqalashi alay ala sentola bara maqalashi alay ala ti sarawla de bara min qalashi alay ala be mo saraw de la wahdahu la sharika lahu bara min kera ala kelempew kama masam minye masakele ni je nyogon tala sarabo bara de la de qala qatadatu ألا لله الدين الخالص قدادتو أكون آية توسير لكو دين قلسنيل على تاي شهادة أن لا إله إلا الله كو يسيري كميندي كافو باتو فنشيتي من كباتو يتيني على كلمة توتي بل من نندي كوسو بن قيم الجوجي أكو كتا قرانا دامنا فو الله با كو بتوحيد قرانا بي bun qaymu bode fa ko qur'ana be tawhidi awan balmo tawhidi nyogona te jian kono wajibi folo mi be hadama den kay kanyana mala waye tawhidi de ala kan nyamari kan folo mi qur'ana kono ni ala mo nyamara na ko aka ke waye tawhidi de ala ka balili kan folo mi ni ala mo balala waye flanka fo yade يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون تدوني كبو بكد كما ولاجي كتوسير كلاو كما ولاجي على كان يامري كان فولو قرانا كونو وكيرا توحيد هذا ما دوي على كلمه تو باتوا كان فوي فرا علىك بليلي كان فولو قرانا كونو كيرا شركو دي ويا لبا على ولا تجعلوا لله اندادا وأنتم تعلمون kakana bato fe waro bato ka fara laka de aw yere bado ala kelemte wude do bato ciala mabbe ka kelemte wude wo balmo woleli kila be dawa kila be karamo berisu dila kutabu wa kutuba kala naw aya jija ka woleli ke katanin tawhidi made
وللي كاكي كتا التوحيد دما كمغوك كبو فلان كفويما ثم أخبر عز وجل أن عباد الأصنام من المشركين أنهم يقولون وكفي تمامي على قبطو دينا كلاشيني على دتاي باتو بيكا كلاش علي باتو من كلاشيرا علي على بمغو سرا ودلا باتو من مكلاش علي على تي سرا ولا تمامي على ينفو أنا نانكباريا كم مشركون منهم ببولي باتو كي نيو بالي بولي باتو لا وبكما من جابير وبكما من فولا بنو فنافو ألاكو على لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ألاكم مغمون يبيش نغورو منا كفين ورو وله كفر ألاك كفين ورو باتو كفر ألاك نيا أفوما ko ayen nin dabila nin ya fulan kafuya de ube munjabi ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila allahi julfa ubafo an kabbato fen nunu shegu nunu ma ba nunu kaburu tigu nunu ni awumbe o barika nyini ambandama kasula amma ke foyi kama de fu kangere alala awumbado ala wutoke ima danfenda umu yereda danfeunte ewa alawute uma foida umu yereda ambo dode me an nyu batude o kangere alala mushriku tumbe ninde fo kulu mukabolu bato foyi kama kulu yukabolu batude ko bolu ku gere alala yino ko uluma bado ka boru ma fenda u ka boru te ala yere me ulu ye boru batude boru bese ka ulu gere ala ma chogomi kasunyali donku ye yomale kama don ay innama yahmiluhum ala ibadatihim lahum min yutanu yukabato fium bato ka bolu bato annahum amadu ila al-asnam ittaqajuha ala suwar al-malaikati al-muqarrabin fi jamihim maka mushrikun tunye moni maude dilaku bila malikaw sawrala ukagalon fola fa abadu tilka suwara tanzila lidhalika manjilati ibadatihim al-malaikatu wiyo obolu sawra lawnu manunu de baton ku bila malikaw nola liyasfaw lahum inda Allah ta'ala fi nasrihim wa irjihim wama yanubuhum min umuri dunya donc yo oboli nunu de baton ku nake sababu ye kulu deme ku garjake jinya ko munum bu soro kunu deme ola famal ma'adu fakanu jahidina lahu kafirina lahu me yomal khama do ulu yerebe ba kanankariya ka kafirani ukabole nunum batulu yede qala adadu min al-ulama illa liyuqarribuna ila allahi julfa ay liyasfa'u lana wa yuqarribuna indahu manjilata doni ko bawo ko illa liyuqarribuna ila allahi julfa kore munye anyan kaboli nunum bato kafara ala kamu bato fe ngore kamade fo ukangire ala la gire ala kore munye ukasuru nyali donkanye yomali khama do kande an ala delanye kangire alala pour anna jo yoro soro nu sababu ye ala fe wali haja kanu yaquluna fi talbiyatihim ninde koso makka mushriku tumbafu kallabbaika fola ijahadu fi jahiliyatihim uka jahiliya wakati nu hijra ubafu labbaika la sharika laka illa sharika huwa laka temulikuhu wa ma malaka utumbe ninde fo kala baykara ko ala anyi lamina ko je nyogonte ela fo je nyogo kele o yere ede tado ede ba maralete mara imai maka kafiru bado ko utumbe boli munum bato ala kamara feunde ko ala kadam feunde do me munyu mina kulu yu bato do kasuru nyali donku yella gara ko gire ala law kadjo yoro surunu ya ala fe ويدفو وهذه الصبهة هي التي اعتمدها المشركون في قديم الدهر وحديثه بنكسير كوني صبهة من فلان من فلان كفو يا فلان منون تمنا فلان كفو يا سينسيرا من صبهة دكا فلان كفو فلان منون تمنا أني فلان كفو منون بجان كنو أني فوق تجان ولي sembe yoro wore te fulan ka fo bolo u ka fen wore batolira ko fara ala kan ni yoro tede ka dalili kanyen lagara pour anka jo yoro soro nu lagara fulan ka fo beddilo yoro filan
fulan ka fo temina mushriki temina mushriki koro mushriku kura abed dilon yoro fulen yoro de ni subha de abe soro aw mbado nonu nye damfe undoy mais barika nyine be fana mo barika lemre barike nyine be fana yomale kamado be sika suweri don kanye yomale kamado be sika atombe jo yoro soro lagara mushriki be dilon yoro fule ni subha de ba bolo وجاءتهم رسل صلوات الله وسلامه عليهم اجمعين او تشيدون فنانا مشركي بما على تشيدون تشي مرشكوما على كتنونا كيشي ابي تشيدن بكا بردها والنهي عنها على تشيدون فنا بتشي مشركوما وكا اردوك مشركوكا كمشركو بالي باتويما donc mbaluma aradu kitabu folo yere qur'ana de aradu ke mushriku ka ciden fana hadisa sahalun ya aradu ke mushriku ka ciden ka hadisa do be jahidul kuffara wal mushrikuna bi amwalikum wa anfusikum ayyum mushriku kafirun mushriku ayu kale ni akan na folo na ka yere kunye awa cide ala de ye ciden be ci ala katanu ani alaka kisi be ciden be ka uka araduke mushriku ka mushrikiya ka uku balala wa da'wati ila infiradil ibadati lillahi wahdahu la sharika lahu awala ya ciden be ci ku kan mugo wele ka ala kelem pewde bato je nyogonte masamina ciden be cirani ode wa anna haja shay'un aqtarahu lil mushrikuna min indi anfusihim awa ko mushriku bake ka fenwore bato minke ani ka fenwore barika nyini minke ka fara alaka ni delilate fem minka barika nyini na ko de do yere de ye nintige yere kunna ka kunu yere lam yazana Allah bihi fihi wala yarda bihi ala majnaye ala munyamarna ala majnaye bal abqadahu wa naha anhu ukabboli batuni mushrikiya be du koloka ala ya be kode ala yi mushrikiya kode kamugo bali mushrikiya ma wariya to lako wala gadi basina fi kulli ummati rasula ani budullaha wastanibu tagut ala ko jama temena jama kulu temena ne ye ciren de ci a kelen kelema ko ciden ka fu ya ala kelen pew ka bato mugo ku yere kuroshi tagutu no fulanka fo yawma bali mo ciden be cirane tawhidi de koy fo walili ke kata tawhidi man walili kila be jamana kuna ka hammi folo fimmin ka gele na be walili be kata tawhidi man ciden ta kira kode aw ala ko ayawre kono o ma rasulna min qablika min rasuli illa nuhu ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni ala ko cide ma konne ma cide si ci enye fo nya fo cide nyu ka fu ka mugo yede ku ka mugo ma bato fenwore site min ka bato ye cinya ni ala kelem tawte fa'buduni be kan ni ala de bato ninde fora cide be ku ka fu ka mugo wa akhbar anna al malaikata التي في السماوات من الملائكة المقربين ألا ينكبر يا فنا كم ملكا بسانك بولون فلالا ملكا منونجر اللي على الله وغيرهم أنو أولون يغنون كلهم أبيد قادئون لله أو أبيجو أبيبا يرنج مجيء على يده ملكا بسانك بولون فلالا منونجر اللي على الله ألا ينكبر يا قوة بي على كجونون ده ubu yere majigale ala de fana la yasfauna indahu illa bi ijnihi liman irtada aw ala yalla dunya kanki bari fana kom malikiya munumbe ale ala yere kerefe ugrellembe ale ala yere la ku tese kasurnya di donni dalili ke mosiye ni ale majjenay u ka dalili ke ni mugo minya ani mugo min ni ka kuma fotaw ni ka barake taw jarane ala yere komi tawhidi tigi walaysu indahu kal umrai malikiya wute ala fe komi e wajinya ministru be e wajinya masake ko rochogo mi de ala ni malika wuto chogo da de komi gouverneur ni jinya ministru bu kam masake ko rochogo mi ni mugo min kono na fila ko dola e ka ko do be masake fe ube ba ke ka ko do be do nyini jinya masake do fe akam ministri min ba corona be siranye e be ta do odela
ewa bila nyen nin koy na ika deli nyen nin koy nyana bo abe nyana bo nye chogomi ewa e fana bese ka ta hari president fe ka deli hari na ma jendima parce que ale fana be na ka ministry e chogo ale ka ministry e chogo ale fana be sira enye yoro dola parce que kam masurunya mo de fole ni ma son ni ma ko do fana ni ma son ni fana ma ko dola mfana kala nyinu do be atuke ube atuke anyema o jinya tawde ewa ika gouverneur do be ale beta be se kata president ndeli ka soro hari tere ma jenay yo mushriku munum ba ke ka femure bato ko farala ka ko be delili ka nye shegu nunu ma ba nunu aw ye ala misali yake ko me jinya ka masaka udia ha ala ma ko be jonna ala ma ko dilole be jonna ko e be se kata ala deli ko na ma jenay donc o de atu bun kasiru ko ku ye malika nunun ke ani ye maba munun bato ulu yuke misali yake de ha ko ministry mununu ewa gouverneur munun bu kam masake ko ro jian kono yere nube u deli hari no ma jena ko lu ye ala jate mina odela inda mulukihum yasfauna indahum bighairi ijnihim fima ahabbahu almuluku wa abawuhu aw nyana ministry munun be jian kono gouverneur munun be jian kono nulu be ta president fe kawta delili ku katu deli mogo do ya hari kasor president nunu maso usonna u delili na maso delili na butun u deli aw nyana ala yode fala tadribu lillahi al-amsala aw akana misaliya dugu akanu goshi alala de ta'ala Allah an zalika uluwan kabira awani hakrillam min fule mushriku bolala korota leno kabonni mako korota min korota leno abe min kono koybe ma bado bato ube segu do bato ube kaburu tigi do ewa ko yomali kiyama donde ko obeta do ala koroka e defa ube ka surnyari donke kana ala ni jiyama sa ko ke kelenya koy ala ka boma de ala to ye koy hari malikiya munu yerebe ala koro lude makobe ala la makotula utese ka ala deli manjal leje yeso indahu illa bi jinihi ala ko jumbe se ka delili kenne ala koro ni ma jendima la yatakallamuna illa man azina lahu rahman wa qala sawaba mogo si danfen sire tese ka kuma ala koro kiyama fonni ala ye jendi ni mimma koy ka kuma o yere naga kuma fotere ibe sawaba defo la yasfauna illa liman irtada awa yomal kama do delili tese ka ke mogo si fanaye mogo minna ka baraw ma ala konta mogo si mogo tawhidi kabaira junubu tigiu surunyali dombe ke ulude mogo musrik la ma sera alama mogo kafira la ma sera alama kafiriya kumbaba mogo munafiq la ma sera alama munafiqiya kumbaba fala tanfawhum safa'atu safina dalili kala shika dalil tesaka foy na fawuluma ari nin nabi nyuma be dalili mununke ala ka jonyuma munu be kiyama ke be dalili mununko o dalilu be ke tawhid tiku de hari denyere no munun be saw be dalilu ku bange bawo me dalilu nunu be ke tawhid tiku de balman ni mogo ni tawhidi ma bonne jian kono mogo ma perdi kibo foy tinye la gara jahannaba tasmako ni mogo ni mushrike de sera alama foy tinye la gara dama tasmako an kana nyugo naga de jamana yin fale no shirku ni fulanka fo yaminna tawhidi yere ni karamogo yere de ba fo ko tawhidi ka gri ko tawhidi ka gele ko tawhidi bam fara o tawhidi de tade min ka gri de min ka gele de min bam fara de wallahi na ma yika minan kono ibe dume jannaba kono man mata la yushriku billahi shay'an dakhala al janna man mata yushriku bihi shay'an dakhala an nar kiden ko ni mogo sara ima foy fara alaka akoy be do arjanna kono me ni mogo sara aya soru ye fendo fara alaka akoy be ta tasuma kono wodi atombali mon ni ba fo kam mogo wele kam mogo aye dolomi bila aye galontige bila aye jeneya bila aye gorjigene bila mbali mon nunun kanyide jogo nyuma ndo me ni hada madenye nimbeke ni ma tauhidi irala nasara shirku ka eka dawa ma foi nyama ika wajuli ma foi ma nyama de
ikawaju wodi ya te bunu simina nyafa ka kitabu tahidun ko derisu dara desu minka ako ka hada madin sabati shirku bake ka ke jamana kuna bedda de wala ate mugo bali fulan ka foyama ku wire kata tauhidima abake ka mugo sabati fulan ka foyaka ako ka jugu ka teme ka mugo sabati dolo minka ka mugo sabati riba dunka ka mugo sabati gurujigani aka parce que ni aye jamana don sabati dolo minka aye jamana don sabati jeneyaka aye jamana don sabati drogu talika jamana don sabati ayu jamana don sabati iribaka ayu sabati fasira de kanina kafiriya tere ayu sabati fasira de ka minnaye mugo sabati fulan ka foyaka ayu sabati kafiriya de ka juman ka jugu kafiriya de ka jugu me jamana in ka kele umbe kele karamo yirebe kele juman na jamana kono aye na folon tranquide aye jamana kan na folo dude uko be gorojigani do kala unna de ewa dolo chayara jamana kono dolo mi chayara jamana nunu nye ko jugu yede me aw bake ka nyogon tanu fulan ka foyani musirkiya min ka no drapo no taguti ya be aw karamo yire bolo ka jugu famo benani ko mununye ka jugu nu yede aw karamo yire bidiya be nin jamana kono kumba bana fitina drapo ba aw karamo de bolo awde ye bidiya nunu sabati jamana in kono kumfin taxi ka tinya ye awlo yere mushrika be min jamana in kono darapo be aw karamo de bolo awumbe mumbe mugo faranyogon ka kubo ku bila kelela ku bila fitina la de mushrika be nin jamana kono bidiya be nin jamana kuma kumba bana fitina darapo be aw karamo yere de bolo ane aw alimamina ka kutuba kalana wajidu kala awa bake ka mushrikiya munu ni biriya munu sabati jamana kono akajugu jene ya sabati le jamana kono akajugu dolomi sabati le jamana kono akajugu che ka jeche no fe jamana kono ala kan kisala kan tangade hadama de ka kunu de karamo ka kunu koy cide cira tumbe ci wakati mi junubu wero tumbe jiya kono ka mo bolo me ala ku ka woleli ke katata wujidi amba fe jamana ka ke silama jamana de mene amba fe sariya de katige jamana kono alama wa cide si ci ko aka mo wele ko fo aka wa khalifa yani sariya de sabati ako wala gari basina fi kulli ummati rasula an yubudullah wastanimu taguti ciden sire masci ko ala ko ki ika imeson ke fo khalifa ya do de ka sabati ube nyema ka nyumande ka sabati o makewo ala ko cide on ka weleli ke kata minna weleli ke kato mo de be jamana jokoy jamana jo yede kam mo wele kata tawhidi man cide on ye jamana o jone de koy cide cira fo kata cide laban kan ka cide ni jamana jo bila iba fe jamana ka islamiya ka ka islama jamana kana weleli ke kata fe ngore man tawhidi weleli doron de be jamana ke islama jamana ka sariya sabati jamana kono cide on ka barakera ode mais ni eko ka kele ka kere jang fo an ka khalifa de soro khalifa ya te bolo koy khalifa ya na libe ala de bolo silamiya kun folo khalifa ya munun temena mugo siwore fangate se kanani khalifa ya dugo kolo ka fo ni ala yere ya Allah tige wakati mi obeke fana mugo te bo kalam abeke fana ne ake wakati ala de bado ni mahadi jigina sunna mugo be mahadi ko min be sunna mugo ka kitabula ni ciden ko fa to na le fa to ko kelenye a to na le yere to ko kelenye ciden ka so mugo dodo isa jigi wakati dugu kolo khalifa ya be saga mo wakati aw te se ka khalifa ya sabati dugu kolo kare ala ya ka barake minye o ye ka weleli ke kata tawdi ma ala ya ka barake ode ayode ke koy ode be jamana do ode be silamena ti jamana kono me abe kele ni fengo fenna ko aw boke dugu kolo kala ma ubira la koy aw bila la minna o ye ka weleli ke kata tawdi ma cide be ka baraye ode e wa qur'ana be ye ode fana ala ka hakki man da man balimo inna allah yahkumu bainahum yawm al-qiyamah awa munum be mushrikiya inna nu be fulan ka foya inna nu ba ke ka fen woro wele ka ku fara alaka ka barika nyunu ufe ku fara alaka ku bato ku fara alaka nu ku ka bato toye u ba fu man nunu bato foye kama fu kangere alala ala ku fule kan nin kuma min fo inna allah yahkumu bainahum yawm al-qiyamah
ala ko qiyama do ala be kiri tige nonu ni nyogon cede fima hum fihi yaqtalifun utumbe nyogon soso minna ala be kiri tige no nyogon ce ay sayufsalu bayna al khalaiqi yawma ma'adihim ala ko yawa mo sagi do qiyama don ko ala be kiri tige damfe no nyogon ce wayji kullu ahmil bi amalihi awa be barakela kelen kele sara ni kabarai ona na yawre kono o yawma yahsuruhum jami'a ala ko yawmal qiyamah don ne ala be damfe be faranyoga summa yaqulu lil malaikati o ko fala ba fo malikawu ye aha ula iyyakum kanu yabuduna malikawu ni mushriki munun fulen ne nyediya kono ko tumbe awde bato uye monima bilawde sawra la kubu bato nunun tumbe awde bato ala be malikawu ninka qalu subhanaka malikawu ba fanti la senya biye anta waliyuna e ala de am bisi nyoy min dunihim nununte e ala de am bisi nyoy nununte bal kanu yabuduna lil jinna nunun tam bato utumbe jinna bato utumbe jinna de bato aksaruhum bihi mu'minuna chaman dalen tumbe shaytanun jinna de la jamana illa marahima rabbi mo chaman ni jinna ko ni shaytan ko de tuka kola chama udalen tumbe jinna de la inna allaha la yahdi man huwa kajibun kafaru ewa o ko fi ala kunne ala mo mi nye galon tigela ne ala tikanda mo mi nye kafiri ne ala tikanda ewa ala fule ka yiranna mushriki min taye monument de ka monument bila malika sawra la na ba bato min taye ewa iride min taye tungude min taye dengenye sore min taye kulude min taye kaburude min tay hada made nyere nyana made ko shegum ma ba ebe sujudu bi ode ki dama kasala beki ka ewa beki be wa ikanga niasiri abe betado mimbe min kono mi abe betado mimbe ke jinya mimbe lagara ni jinya be ado alay lagara ni jinya be dama nonun te nyogo halake jinya lagara be ba bolo beki kan ikanga niasiri an jole sisa an sigile sisa fingo fimbe mogo dusukun kona ba bedo ala de do qul la ya'lamu al-ghaiba man fi samawati wal ardi illa Allah ala kum mogo site damfen site sanka bolo fula duma ko lon fula la nabe qayburo ni alatte ibake kafo ko mimbe mogo ka dusukun kono ke bodo ko jani lagara tay isigile ba do choitate ibi kungura ko chogori ibi kunsulo ko chogori ebi kunsulo koro chodo ki date ko ci itakuti sigile awa ala ko mo munum benin la halala ko galon tiga ya au kafiri mo be fe ngore kafara la kay be fe ngore bato kafara ala ka aye boda fo ye kuma fala ko galon tiga la kafiri mushirki ye kafiri de ko mimbe sujudu bi kaburu tigiye mimbe salle kaburu tigiye mimbe kantigele ke kaburu tigila mimbe damaka se kaburu tigila denti mbolo den ma de bana de be nela ne furake garjage de tenela garjage ken nade sanji ko de be annak sanji nati la fawni tasawni kesu be kaburu ka wori be dola ubaw muga kaw trompe suude be wori uta e ma wu ye gardien de ke wori wu yerela munna ute ewa wori uto kesu ulate doro kuto kaburu kador gardien kana bilay ni mugo min nana wori nununta ni su be se ka bo ka fo kana ni wori tade ne de tado gardien bila kuni tromperu ubakan na folo min ala muso korobaw beta keme fula keme nani muso korobaw fu hinna bi mina ubeta ulude bila kaburuka nun jiya nyini na nunun ka gardien unde de be ba be fara nyogon ka kata jata ewa abekkan kari dafana de danaya ni sira salli al kabab binni koro ni danaya tihila be ta jahannaba parce que pour dorme kelen kana du pour akana ka wori wudu ate salli raula ate sunni raula be fingo fengele ya danaya parce que ale ka woro ba ubolo atafe ulu kadu alaka hakimande annuma de konnan jade de katawuma ya yere fonse kabu bolo koy ngalo kafriya ala de ya fo qur'ana ko ngalo akaburu bato wori di kaburu ma kantigeli ke kaburu sujuri bi kaburu
ni o foriya adabla barika nyini de do mo nyuma de do we wa shegu de do ma baw de do ala koy galon tigalay kafri ye galon fo ye kafri ye wa qiyamati sika fo nyay may ay la yurshidu ila al hidayatin man qasduhu al kadiban mo min la nyini ye galonde ala ti kanda koy wali iftirahi ala allah taala anika galon tige kada alala wa qalbuhu kafirun bi ayatihi wa hujajihi wa barahini iddusukum fana ko iddusukum ye kafri iddusukum kafra lone alaka ayawna alaka dalilaw o ko fi ala nana summa bayyana tal annahu la walada lahu ko fi ala nana banganye munum fana ba fo dembe ala bolo ko dentale ala bolo donc balmon ambe ala deli fulan ka fu yammi nyonyale menin jamana en kono alaka bo jamana en kono de alaka nani tawdi kala dawa kala nyuma wuye munum be weleli ke kata tawhidi ma kamugo fatanya ka bo musrikiyama la yakhafuna lawmata la'i nute sira jalagi kala sika jalagi ala ko cewdi jamana imade aka لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار لو أراد الله أن يتخذ ولدا ألقوا كوني علي على تنيال لنيني أكاديمنا لاصطفى مما يخلق ما يشاء ala ka danfɛnw na danfɛn min y'a diya tun b'o sugantiya dɔrɔn k'o k'a den ye danfɛn bɛɛ ye ala de ta ye ni a y'a sɔrɔ ala mako bɛ den na ala bɛ den ɲini k'a mina a ka danfɛn bɛɛ ye ale de ta ye a tun bɛ a ka danfɛn min ka d'a ye dɔrɔn a b'o sugantiya dɔrɔn k'o k'a den ye mais ala bɛ den kɛ mun ye n ko den ko ye dɛsɛ de e min ta y'a bɛɛ ye kun faya kunu ni ko min ka k'o bɛ kɛ a bɛ den kɛ mun ye awa dente ala bolo de ni ala tunya la nyini ka den mina aka danfew na min kada ya bo suganti ka ka denye ay la kana al amru ala khilaf ma yaji'un ko yimbe kede aw mushriku ba fo chogo me ko intunte ke o chogo la tumbe ko tanadila ka fo ala ewa ye malikaw de furu ewa jinnaw do de furu jinna muso nyuma do de furu kulu ye malikaw soro alay ni den ni ala tumba la nyine ka dem mina ateke ko ma ya fo chogo me wa haja saratu la yaljam wuquhu ni sarati min fulani ninta ayira ko abeke ko ala be dem mina de parce que ala be ko do fo olu ye muhalu de utese ka kero tedo hakile la mi ala bu fo misali ya de ko dro ni ala tumbe dem mina atumbe dam fendo de swani ka ka denye me otese ka kero o ye muhalu de ala te demmina dente ala boro wada to la ko aya wala law aradina an natakhija lahwa ala kunna tundara alay akademmina la taghajnahu min ladunna in kunna fa'ilina ko ale tumbo o dembo yerefe sanfede ni ale tumbe demmina ateno bo dugu kolo inkaw dan fe munum ba fe sanfela la tumbe dembo ulula dro mais ala ma côté den ala te demmina ala ko ne ale tumbo ke mais ale to ke anana aya wore kono qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina ala ko ciide mafuye na ya soro dembe ala bolo ne folo de tumbe ke o demba to bagay parce que ciide de be ala bato kateme beka na ya soro ko dembe ala bolo nyamarali kera ko aka bato ciide folo de tumba bato ambenye me demba bolo wa denta ala bolo kullu haja min babi sarti nimbe min fulen ala nunu fo sarti do de kama wa yajuju taliqu sarati ala al mustahil li masqad takallum adagara hada mere komi nyinde teke pew ika sarati drola donc munun teke pew ala fule kan ni sarati dro ulude la ala te demmina few dente ala bol subhanahu senabi alaye wa huwa allah al wahid al qahhar ala de masakilenye ala de karabali masai ay taala wa tanajjaha wa taqaddasa ala korota lendo ala seneyalendo an yakuna lahu waladu denka ke ala bolo
fa innahu alwahidu alahadu ala de masa kelenya alfaradu na kelem pewdo samadu ni danfem bebi mako nyinafe allazi kullu shay abudun ladayhi masami fembe ye jonde alafe fembe alaka jonde faghiru ilayhi fembe be hatta yakata ala dema wa huwa alqaniy ala de she masai amma siwahu ala de kari lendo kabo atanabulo allazi qad qahara li ashiya masami nyeko be karaba fadanati lahu wa jallati wa qad ati dam fembe ya yere majige alay dam fen dogo yalembe alay dam fembe majige lembe alay wote denke fo yambale mom dam fembe alaka jone a bebe dogo yalendo ala koro a bebe majige lendo ala de خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار يخبر تعالى أنه الخالق لما في السماوات والأرض على بانك باريا ko fengo fembe sankaba wolon fulala fengo fembe duma kolon fula ko ale ala da ya bedda wa ma bayna zalika min al ashiyai ani fengo fembe sanni juguce wa bi annahu malikul muluk ayayiranna fana kom masake be kam marabaga yale de ala de maralikira be e fana e maralikila nyere kam marabaga yale ala de ale de be mara al mutasarrifu fihi yuqallibu al-layla wan-nahar ala de kakko be boli sanni duguce ala de be jinya suna tile ala de bu yerema be ala kelim tawde bolo khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi ala ko ala sanka ba wolon fula duguma kolon fula ko ala yudani cinyade yukawwiru layla ala an-nahari ko ale de be sukuru kabila tileka wa yukawiru an-nahara ala al-layli ko ale de be telefona kuru kabila suka suni tile nyogon fale min fulen ni ala de bake wakati dola su leru ani tile neru be kelenye su ye eritani fula tile eritani fula wakati dola ala be tile fela janya ka su fela surunya su fela eru dobe fara tile fela ka wakati dola ala be sufela fana janya ka tilefela ewa surunya tilefela eru do be fara sufela ka ala de masayna beninte ni ambe tile yelela ni su wakati nana dro ala be shidu dibi ala ba kurlenta ka fili tilefela yele kambe nyugo ambe nyire soro dibila ni tilefela fana wakati nana dro ala be tilefela fana yelita ka fili su dibika awbe bo min kalama su ndu imbe tamba nyire soro yeli kono ala de masami beninte wa saqara samsa tile yere fana kise ala de ya kolonna be boli wala qamara ala de kalo fana kolina koro na be boli kullu yajri li ajali musamma e wa nimbe be boli kata wakati de wakati min to folendo ala bolo tile be boli kata wakati de ma wakati min folendo ala bolo kala be boli kata wakati de ma wakati min folembe ala bolo ni o wakati sera dongodo tile kalo ala bu mina de kukuru ku fili baji ko waye jinya wuliliye waye qiyama joliye ni bebe boli kata sarti de sarati min na folendo ala bolo wori ato nin qur'ana aya ya yira na tile be boli nin qur'ana aya ya yira na kalo be boli ni mo min ko tile be joanno de la ko e wadugo kolo munumunu de be nani su e wadibin su doni tile dole tile joli ko ni yengalon tige wala tile joli ko tile be joda te boli dugo kolo de be munumunu akerefe ngalon tige yengalon tige qur'ana yi galon tige ya ni nyorola qur'ana ko tile be boli de ako kalo be boli de ko wakati e wa folende bulale ala bono aya wure kuna la ko wasamus tajri li mustaqarri laha ala ko tile be boli de sabati yoro bala fana e ka dugu kolo munumunu bari Allahu ala bi boloye me ka fo tile be jo dugu kolo de be munumuna kirfe
qur'ana yi galontiga yawo yorola ala ko tinya huwa li azizu ala de masabay na ko be femmin ke bari bagatala al kafar ala de junubu ya fa bagabay ni hada madembe ala soso be ala kuta ala bi sutura junubula kutala ala ba ya fu ye fana mote bo kalam kafaru ye ode atu hatani ba fa kan nuni yakono wallahi law alimu qabiha sharirati la ba salamu alayya man yalqani salafu tumbu yere majigide ako ko junubu min be alela dibila ko wallahi ni aleka mogo nyuma munum ba le bonya ale terun mogo nyuma munum ba le bonya ko aleka gundola so ala soso na la kuta min ba le bolo dogoni gundola kunu tu nyodo ko nuni ale hari ale benna siraka kute salamu bilaka salafu be nin fo ko yere majigi abe ko min salafu do ko ni kasa tumbe junubula ko mogo tunte sega gere wulula ni ala de mogo sutura bagay suni tile hada madembe ala soso ikele ka junubu ke kala soso ke ala bi sutura ni mogo te bo kala ma be sage ka ya faye kafaru yeninde خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات 3 ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون خلقكم من نفس واحدة ألا أو هدم الدون ألا يودك بنين كلندلا أي خلقكم ما اختلاف أجناسكم وأصنافكم وألسنتكم وألوانكم من نفس واحدة هو آدم عليه السلام أو هدم دون فلي أو كاليتو تكلني أكا جنسو أكا شيو تكلني أكا كاليتو تكلني أكا نون تكلني أكا نونيو تكلني من ألا ياو بيدا كابو مغو كلندلا آدم ثم جال منها زوجها وكوفي مغو كلي أيا كم مصدى كابوالا وهي حواو عليه السلام وينبا حواو على كتشبك ni aya be ko min yala ko ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alako hada madwa yasra atigi alanya alladhi khalaqakum min nafsi wahidatin masammi nyawda kabonnin kala adama wa khalaqa minha zawjaha ayo onnim fana kamuru furmuso daka bo ala wa bassa minhuma rijalan kathira wan nisa kace chama ani muso chama kacari kabonnin mo fulala donc ala de masayna yenninke asabatira hadisawla amba hawa ala ya daka bo anfa adama ka galagala aya daka bo galagala ci de nyere ko innal mar'atan khuluqati min ad-dilay akom muso dara ka bo galagala donc amba hawa ala ya da ka bo adama la wa anjala lakum min al-an'ami 8 azwaj awa baga munun nabu mara ala ye ononi ya shegi fana de da awiye ay wa khalaqa lakum min juhuril an'ami 8 azwaj baga mara le munun fana nabu mara ala yo o fana noni ya shegi ala yo da awiye ononi ya shegi fora suratul an'am kono 8 azwaj min ad-dani sinayn wa min al-maji sinayn ومن الإبل سنين ومن البقر سنين على كم بنونو دما سغا تيمانا مسوما با تيمانا مسوما نونو كرا جولي ناني نيامي تيمانا مسوما ميسي تيمانا مسوما نونو كرا جولي سيغي على ديم مسينا ينونو فانا دا أويه يخلقكم في بطون أمهاتكم ala bawda abaw konola khalqan min ba'di khalaqi dali kofe ay
qaddarakum fi butuni ummahatikum ala yawlattige abaw kono la khalqan min ba'di khalqi yakunu ahadukum awwala nutfata khalqan min ba'di khalqi kuremunye adola kele ibeke iba konona la maniji summa yakunu alaqata o kofe beke joli kuruye summa yakunu mudghata o kofe ibeke sogobuye summa yakhluqu o kofe ala bidda fayakunu lahama ibeke sogoye wa ijama ani kolo wa asaba wa uruqu ani nyewa fasa fitunu fasa kumbabaw ninni mbekera watimi wa yanfuqu fihi ruh ala bin nin finyaka kila fayashiru khalqa akhara ibe labaka ke damfen chogo wore minni lawajiyani ewa joli kuruyani sogo buyani kolo tekelenye fatabarakallahu wa hasanul khaliqin ala ka herakata masami ni dali kala benyuma ya alade ombal mahadama dembe danin chogo dala ala sagira ka fo fi julumati salas an fule kan ni yelema min fo ni abette medden sola lawaji tile binani folo lawaji la mado tile binani fulana abeke joli kuruye tile binani sabana abeke sogobuye o sogobu ni tile binani sabata dafara ube tile kemeni muga kalonani ala be hada madenda ka sawra bala nyaw be boka bange bolo be bo sew be bo ka sawra be dafa donc sogobu no dara kolo be ko e wala na aywa abe ni na bora joli kuryala ala ba akolo la made dila ni kolo la made dila ala bina sogobu daka summa neksul al ijama lahama ni kolo dara kolo nje tora ala be sogobu daka ka par kolo daka ka sogobu daka nin kera tilebi nani sabai nda farasisa sufe be bora la ala be malikiya nya mariya kwa kan nin finya kakala kalon nani tilemuga dile keme ani muga e oda tombale mon lejina daiman nyinin kara muso ni akono cinyana hakke jumana ni jole min bora beke bange joliye donc ko hada maden ni abetile binani folola ni akono cinyana ko joli min bebo damul fasad o ye cinyali joli do te bange joli muso kana sallini suntoyre tile binani fulana joli min bebo ni kono fana cinyana joli min bebo o fana o togo kelene damu fasad cinyali joli do jate ta kasilamiya sariyala de kana salli toy kana suntoy ni tile binani temena fulala tara bisabanana atara bisabanana do farla binani fulay joli bisegi ni kono min cinyana ola binani folo binani fulana bisagi ni kono min cinyana wala joli min bado fo bange joli te na kera wahidu wa samanina donc le farala ka donna binani sabanala o fana betila kata marhala fula binani sabanani binani fulo fula ma tila kata marhala fula binani ewa binani laban fana binani sabana ni ewa atemena foloka adonna binani sabanana kata wahidu wa samanina donc ni kono min cinya na ola kata binani sabana indafa abellaje na yasoro kono cinyale demmi mbora adara sufeu be aka sufeu be dafara munum be dem kumbe munum be ewa de ewa muso jigi kibariyala munum be dem kumbe uko min ko ni bora iba ka hadamande nya dode nyaw bala num bora shew mbora doni ke ba ko ola ni dafar hara ni nimmana hara ani nimmana donc nimbe jate joli mimbe bo bange joli do afamuna joli mimbe bo bange joli do uko den sawra ko ni be dafarala abe wahidu wa samanina la binan bi shegi ani kele me kono cinyana demmi mbora sawra be bala nin koni tala ka sawra be bala donc est-ce que nin tum finyana ka kenni nawa parce que nitile binani nunun dafara sabayde nimbe finye
iyado ni kono la nimma finya ka kala folode wahid wa samanina nimma finya ka kala folode me ni dembora sawraw dafalen bala munumbe ewa dembo muso jigini kibariya ko min bora a sawraw dafalendo aya soro fana sariya la nimma kala de me ni sawraw dafara abora ha joli min bebo bango jolido joli min bebo bango jolido ninte folo e binani sabana in fana lawa bo binani sabana in togo ya fulanna binani sabana in dafara a dafara muso jigina kono cinyana muso jigina me denni ni mana me binani sabako ni dafara denni ni mana donc ninde ni nye hada madende nintum finyana ka kala binyani sabana in dafalen kofe kalo nani ma dafawa ni muso jigina wala kono cinyana dembora me denni ni mana ninde nintun donna la abora de joli min be bo sikata la sosorita la bange joli de kele difference min ba ni folo che aya jantula folo binani wahid wa samanina ni binani sabana madafa an ko ni hadamadin sawraw dafale mbwala joli min be bo bange joli do me togote kenilla den kundi sakate faga parce que ni ma finye kakala ate konti hadamadenye me ni binani nunun dafara sabala ni muso kono ciyana jigina dembora ni denni ni mana joli min be bo bange joli do kele sosori toala me mumba ni fulanay sabanay mbonyogona ni togo be welala hada madende tundo nim finyana ka kala hari na abora sa ni nimma bo nimbora la de parce que ciden ko ni kono dafara binani saba kalo nani no dafara kono la ko labe malikiya ci kata demma ba kono ko kan nim finye kakala donc ni binani sabana in dafara nin kono in cinyana denna na ni nimmana andale mbala komi ambassade nin tun kera la borade donc abe konti hada madende nimbe kode foloyi anto ko anto kasanka hada madende togote kala donc ni sate fakala min nin den sugu joli min be bo bange joli do et puis amba kode amba kasanka de ambe salli kakade ambe ta suudo silama kaburu sodela ni nye suude ni nye hada madende ibe togo kala ni hari yuru wali biye sebiya dengonde saka faka ay marhala nani ndure lezina daima yenni marhala nani de fo kono la ni kono ciana donc mbalumon ala be hada madenda ba kono fi salas fi julumati salasi dibi saba kono dibi saba juma fi julumati rahimi den so kadibi wa julumati almathimati ani dembe foroko min kono dibi allati hiya liqisawatun wa liwighayatu ala alwalad dem foroko inde be komi ewa ale fanani e foroko e ani ewa fara ni abe biri denna ala ta ko fe ka den korosi den so ayodo o ye kelenye dembe foroko min yere kono o ye fulay o den foroko ala be munke jide bo fana kono den foroko ni dembe min kono a foroko ni min kono jide be o kono pour den ka to lamaga na ya soro jita koro abe dayoro kelenka o yoro be se ka tiya donc o da to jibe do akora be yele ma ji kono ate dayoro kele wala o den so yo fulanay dibi fulanay dibi sabana wa julumatil batani kono yere dibi ba kono yere dibi saba ala be denda nin dibi saba de kono mani ji ka yelema ka ke joli kuruye ka yelema ka ke sogobuye ka sogobu yelema ka daka ke koloye ka kolo kana sogobuda oka kana nimfinye ka kala ala be nin hadama denda ki yelema iba kono ki dan nin dibi saba ala ma hatagiya kwa be ba kono fara ka yele ye trosi taboro abi dan nin dibi saba de kono mbal ma hadama de fisir wala de ni ala ko be kafiri jani jahannaba kono ina kaka ni ala ko kafiri be badake jahannaba kono ina kaka ni ala ko mushriki be badake jahannaba kono ala ma bagima ina kaka ala be ninden nda dibi sabala umbe munke muri ude tumbe ko muso kono masebe ado be ala matubu no ya do harbi ube ko muso kono masebe
ulu te muso kono masabe fana foni kono bonyana kalo nani ndafara ninkera la wakati mide ulu bado o wakati de kwa kono mado ubafu ku kata mori fu ka seben sebe ku ye sebendo karasala ko seben na den kolosi sani kono yin ka bawu ka kono yin ye donya dai donya koroshi mori nda koroshi mori sabe ye da koroshi nko mushriki fisir walede mori nda koroshi abella wajila wakati ma bora kalama mori tumba doya hari baw yere tado ni abella wajila wati tado ima ye do yere be konota nu kono bonyana de bado ko ne jolendo ko be do yere ni mata dogotoro sodela ni dogotoro kayira yi jolendo tado ala yere ma mindo sanka mori no do o kono bolendo kono bonyade nin finyele kake denaw beta ko e wa muso kono ma sebe ko be den kolosi mori yere ma se ka yere kolosi yere folo ale beta sabende de ko be den kolosi kono la ewa muso ni tara ni sebendi sugu dulo yere ya furana fara alaka koy ye musriki ya ke ye fulana fara alaka et puis fisirwali alay e den yelema e kono dibi sabay na kada mori ma bo kalama mori sebe moke sebende ya da sebende la wajin bila den so kono sebende la wajin sabatiya ni ala yere ka demete na ka masayate e la wajibe mara yoro me kono la sewa e bana kota beke sugune beke dente boni ni siye e ala be kabo ko jumanke doni ke ba ko kacaya ni muso na ye kono ta na te kaloboye kalobe bojo don dembe balo o de la denson kono joli mi tumbe boala sana aka kono ta de na ye kono ta o joli me jode dembe balo o de la imaye ni demma ko bora la ni dem bora do jori me bo chokola tuguni awa dem fule ba kono na la masabay nye munke den ka yoro min ka giri ako ala yo yira ba kono la don mi nyiro kan nogo anyew ala yo o yira ba ko de la demba ba kono choko de la ako dile ndebe ba ko la parce que ba kono fule o kamaga bugoli fitini doro na ya soro denye da ube abese ka se demma mais ni dem fana yoro min ka giri ako o nyesile mbe kono la bugoli do be ke ni ewa ala bese ke sababu den ko de nyesile mbe nyona to den toro dem ba fana ko ka giri bugoli chama mbe ku kola ala ye ba ewa den nyesi o yoroma pour bugoli chama mbe ku ewa ko fana la o te se demma jonna ka jen toro mais ni jigni wakati ni tinye ewa musomina kono dimu munumba mina dende be lamaga ala ba kumbo sanfe parce que nabe ba kono kumbe sanfe de ako dile me ba kono la anye silembe ako dile me ba kono ma anye silembe ba koma kumbe sanfe ni me jigili wakati nana abe yelema de kumbe jigabe boni kunye summa sebila yasarahu sum abe boni yoro minyala bo fana nyona boli ben no yani o yoro ala bin nunu fo mun nay hadama dew akawuli kan nin tagutu fara alaka taguti ala ni taguti man nin kilaye nin kiyede shewu shuma nin kiye ma basima nin kiye jinna ma kiye muni ma kiye boli ma kiye ala de yen nin kiye ba kono ki danin dibi sabala ki bo ibo don fana ni bange bago ni hadama do ma hinila nu yu dalento wulubita wulubi du kaita kataniye musammin hinna ela ke eddanin chogola ki yele manin chogola ki boy ba kono e ka na ke hadama danya ka ke hakili mai e yere be sumin ko su e yere de ya ko ka no bala ko na nye ka ko ka je ka kasanke ka meleke kasiri ka meleke debe korola kasiri barangarila ka takado su ta mobilila har kileta la abe kuraw de korosenyo na be wuli atara ayo nyuko ta ko jigi kaburu kono ka bo jigo ka o kofe e hadama dem de beta sonsoro ka ko dente bolo e beta sonsoro ka ko jiko be awla aw beta sonsoro ka ko banabe ela e beta sonsoro ka ko e ka musoko gelayara yala leye kolowde ale kera bode allela madebe wa awulula madebe ala yele maka ke faliye toto beta sonsoro de ka jamana de wate hakili ate hakili suraka ala do donc ala be nunum be fo pura ka sheka ala do akala kelem tawde bato
bal malaka tawrin wayani ibasoro abasoro wakati temena mbolo de ha fi julumati salas zalikumullahu rabbukum awa masammin yen nununke awye waye ala da yakoy ay hajal ladhi khalaqa as-samawati wal ard wama bainahuma masammin yen sankabolon fulada kaduma kolon fulada ani min be sanni duguce wa khalaqakum wa khalaqa aba'akum awa kawfa adama da huwa rabbul lahul mulk awa ninde ala yakoy ninde atigi ala maraliye ninde tayko wa tasarrufu fi jami'i jalika awa ala de beseka ko nyanabo nimbela koy ma bate seka ko nyanabo nonu na segu te seka ke kaburu sigi te seka ke ala de ko nyanaba bagay nonu na la ilaha illa huwa la mabuda bi haqqi illallah batu fin site min ka batu tiene ala kelemte wute ay alladhi la tambaghi li ibadatun illa lahu wahdahu la sharika lahu batum man kan masa shiye ni masa kelemte wute batum man ka masa shiye funni ala kelemte je nyogon tala fanna tusrafuna tugodi aw be yele makka bonni ala kelemte batumare na beta fe woro fara alaka ay fa kayfa taburuna ma hu khayruhu tugodi aw beta ala tanabbato kafara alaka aina yujhabu bi uqulikum aka hakilu tarami amboro de la sisaw kata sonsoro suka ko dente bulu kata sonsoro sula ka sujuru bi suye ke banalendo banade male refaqa obe sekay de furake nko su chama nyira banana de asara banade ya le refaqa le de be sekay furake inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wala hawla wala quwwata illa billah jamana dew mushriki munum be jiyan kono ni su bato ni kaburu bato sheikh bato ni ma bato alaka hakki man duma koy alaka nu kandala ka hakki man duma alaka hakki man de mushrikuma mushriki nyogona fisir wala site jiyan kono mushriki nyogona ko jugu kala site jiyan kono ala ko ko jugu nu ka tora do nyoni ka bo jamana nunu ka tawhidi sabati ni jamana kono subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk تفسير سورة الزمر وهي مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.